À vos souhaits, monsieur Jumbo. C'est une journée un petit peu délicate au pays des jouets. En effet, deux vilains lutins voudraient voler la voiture de Oui-Oui encore une fois. Et nous y voici, sournois, la voiture de Oui-Oui. Ah, et alors, monsieur Finot? On est venu pour la voler, t'as oublié? Ah bon, vous êtes sûr? Aïe! On va employer la formule magique à éternuer. Oh ouais, la formule magique! Mais comment on va faire déjà? Eh bien, quand Oui-Oui sortira, on lui jettera un sort avec la formule magique. Et alors il sera tellement occupé à éternuer qu'on lui volera sa voiture comme ça, clic-clac. Ah ouais, comme ça, clac-clic. Oh, monsieur Finot, ça ne marche pas. Tais-toi un peu. Voilà, Oui-Oui. Bonjour, ma voiture. Pipe, pipe. Renifli, renifla, achoumi, achouma, qu'il éternue dans tes plumes. Tiens, un petit sou. Aïe, on a de la chance, on est tombé juste dans notre arbre. À vos souhaits, monsieur Jumbo. Oh, qu'est-ce qui s'est passé? Vous avez éternué 5 fois, de plus en plus fort, et plus fort encore, et alors? Oh, oh, ça fait une fois. 2, 3, 4. J'ai déjà pris mon bain ce matin. Oh, comment allez-vous, monsieur Jumbo? Ça va? Oh, pauvre de moi. N'approchez pas trop, monsieur Culbuto. Ces éternuements deviennent de plus en plus forts à chaque fois. Et voilà le troisième. Et là, c'est le quatrième. Qu'est-ce que c'est que ce vacarme? Oh! Oh! Ça suffit comme ça, les achoums. Il est grand temps d'arrêter tous ces éternuements. J'aimerais bien, monsieur le gendarme, mais je ne peux pas. Oh non, ça y est, ça recommence. Soyez tranquille, tout est réglé. Monsieur le gendarme a encore sauvé la situation. Hein? Oh! Il faut sauver monsieur Jumbo. Oh, le pauvre! Je n'ai jamais voulu l'envoyer là-haut. Oh,
voilà bloqué ici. Et tous mes amis sont restés en bas. Où vais-je dormir et comment vais-je manger? Je vais mourir de faim. Allons, restons calmes. Calme. Calme. Quand tout va très mal, quand j'ai des ennuis, je me calme et je me dis pas de panique. Quand je me sens mal, de froid, de fatigue, je respire et je me dis pas de panique. Oh, je me sens beaucoup mieux à présent. Il faut que j'aide Monsieur Jumbo à redescendre. Monsieur la pompe, il faudrait trouver une grande et grosse meule de foin et la remorque de votre camionnette. Et puis surveiller le ciel très très attentivement. Encore un truc impossible? Ça m'intéresse. Tu peux compter sur moi, oui, oui. Ah, il y a une autre chose. Oh, j'ai besoin d'un produit qui serait très glissant. Vous auriez ça dans votre garage? Qu'est-ce que tu dirais de cette burette d'huile? C'est tout ce que j'ai de plus glissant. Merci. Faut que j'y aille. Monsieur Jumbo a besoin de nous. Et qu'est-ce que tu veux faire au juste avec cette huile? Vous allez voir. Allons-y, mon avion. Oh, ça c'était un gros oiseau. Oh, non, ce n'est pas un oiseau. C'est oui, oui. Ça a marché. Oui, oui, bravo à toi. Oh! Tenez bon, Monsieur Jumbo. Sa voiture est restée toute seule. Personne ne peut nous voir. Cette fois, on va la voler. Finalement, notre formule magique n'aura pas si mal marché. Oh. C'est bon, Monsieur Jumbo. Je vous tiens. Tais-toi, ne dis rien. Monsieur Jumbo, Monsieur Jumbo. Oh, vous m'avez sauvé la vie. Oh, merci. C'est oui, oui qui a tout organisé. Et je n'éternue plus du tout. Et ça, ce n'est que le troisième. Oh,